FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, tuir planu tinan 2022 sei loke oportunidade espesiál ba nivel edukasaun, doutoramentu, ho faze rejime espesiál iha tinan 2022. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hato'o asuntu ne'e hafoin serimónia tomada pose ba Komandante Batallaun Primeiru Sul no Komandante Segundu Batallaun Infantaria Norte iha komponente terrestre Baucau, tersa-feira semana ne'e. Tinan oin mai, ha'u iha planu para atu halo rejime espesiál. Rejime espesiál ne'e ba sira ne'ebé doutoramentu ne'e. Sira be altu kalibru ne'e, edukasaun altu kalibru ne'e. La'ós be saida lisensiatura para sira mai de'ut malu tun sa'e ne'ebá, hanesan hakarak matenek para atu mai lori hanesan arranka be forsa ne'e. Sira be analista sira, sira be saida sira, sira be tékniku justisa, jurídika, jurista sira, sira be enjeñeiru tékniku sira, konsultante sira, sira be formadu em finansa sira, sira ne'ebé konstitusionalista sira, para depois sira mai ne'e fó impulsu maka'as ba be avansu be forsa ne'e. Nia mós esplika, forsa espesiál sira-ne'e sei tuir de'it treinamentu báziku, regulamentu vida militár, regulamentu uniforme, regulamentu kontinénsia de onra, regulamentu jerál, servisu unidade nian, no konklui ho tula diviza, hodi komanda sira hala'o de'it servisu ho profisionál. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.